Zi ne Gaidalung Neume, Mundeu Baptist Church, i ne BF gu president da, namai aige Martha Leukuame pa ne online gu Bible competition pa rabe ze i ne pechu witness tew gai de lei. A zi ne Martha Angkuame, Mundeu Baptist Church, Manipur. I ne pa rabe zene Galatiame 6 gu 1 gene 10 changbe. Sampeine kekatpeu pung helei rabe. 1, a puiname gau mimi ge ziemmena ze, mâ-mâ tak kesiabe tewbe gene nîm di ze â, ningnui herui sie ge bamme ne, helung keyibe gene pechu lupat kai dai be lau. Ning runne ningchu pie mi le lau, makchai â ningchu du dekân du lei. 2, kekatpeu keritbe pung helei ze bam lau, zai chigum ze Khrista gu hingde tewpui ze bam lau. 3, ziemmena perunne pechu ning di gai lu kane pa ze mâ-lui de makbe chang di zai â, perunne pechu pa duaibe chang daseu. 4, kane ziemmena ’nteumena ne perun runne gu tateu pei ze kedak te lau. Chidezai pe hang hege ra changbe deu ze, peram na ’mpeu dage mak ze, perunne dage bam du lei. 5, ’nteumena ne perun runne put ze pung ra chang gu daseu. 6, sam keyibe pechu ketei gaipeu zene, chau ne pechu ketei gai mei, chipaupeu dage pei ze mâ keyibe ze leine nguatimji ze bam lau. 7, ningnui je pei ze chau gai bei ze bam se lau. Ningnui gene je Hera je kemak lube kau mak lei. Ziemmena pa ne lingbe je pa ne du gat dai gu lei. 8, pe pumsie lam ge lingbe kau â, hemei pumsie lam ge lingbe, hemei pumsie lam gu huingga gai de rabe gat ku lei. Kane herui ge lingbe kau â, herui gu ringbetun makbe gat ku lei. 9, zai tâ yibe tewbe ge anui miran-ga gai mak bam ke lei. Anui ne ning kelam gai mak bei zai â, peting pehî sing ze anui gat ku daseu. 10, chidaze anui pedau yibe ngaube luage, ziemmena leine dage tâ yibe tew ke lei zai, keneibe kibaume dage ’ngkeune ze tew ke lei.